Tutorial mengganti suara keyboard dengan suara anime. Mari kita coba. Anjir, geli banget sumpah. Pertama kalian buka website soundplan.org. Terus kita download aplikasi Soundplan-nya. Setelah beres, install aplikasinya, lalu kita launch aplikasinya atau buka. Kalian bisa setting keymap atau tombol yang akan kalian isi suaranya. Caranya, klik tombol yang akan kalian mau isi dan cari suara yang udah kalian siapkan. Suaranya bebas, mau diisi suara hewan, kayak burung, kucing, atau suara buaya. Bahkan suara desahan yang ada di video kemarin. Kalau udah, save keymapnya dan biarkan aplikasinya berjalan di latar belakang. Terus biar lebih bagus, kalian bisa pakai keycaps karakter anime ini. Jadi makin hidup gitu kan suara sama karakternya. Dan keyboardnya siap digunakan. So follow TikTok dan Instagram Clover Gaming untuk dapetin info dan barang racun lainnya. Ciao.